Pass auf, seine beschissenen Katakomben. Wo sollen denn die sei? Wo schaut denn aus? Kanten oder wie? Those whispers are a warning. Ein Flüstern. Wer flüstert? Do you see them? There! Pass auf, der flüstert dir was. Seht das? Ausgeflüstert. Jemand zum Flüstern aufgelegt? Aber hallo. Oh, Häuptling, was sagst du denn jetzt? Mir liegen die Toten zu Füßen. Im wahrsten Sinne. Geh weiter, Ob. Schluss mit der Flüsterei. Are you weak? Aber hallo, was los? It's going down! Volksaufstand oder wie? Ja, Mann, nix spielen. Der schlucken mussten. Du, sag mal, Meister, wie schaut's denn aus mit uns zwei? Braucht der Hackel ins Kreuz? Geliefert wie bestellt. Au. Der gescheite Hund, hä? Oh, wie schaut's denn aus? Ja gut. Der Magnum weggeknüppelt. Wasserleichenfleisch, toll. Da kriegt den ganzen Berg auf und findet Wasserleichenfleisch. Something good in here? Häuptling, warte mal, Pause. Hab ein bissel Hunger. It is beautiful here, but it is unholy. Ja, wer denn das da? Ja gut, war schlecht gelaunt. Verständlich. So, da drunten stehen se. Ich hoff, da muss ich nicht runter. Pass auf, wer blärt da unten rum? Kotzt der da auf, nicht, oder? Aber ich befürchte, wir kommen da wieder. Nein, können wir nicht. Ja gut. Soll mir recht sein. It isn't far from here. Pass auf, Katakomben. Sind wir die da? We have to get to the other side. They want to stop us. They destroy the lever. Get to the second lever and use it. Be careful. Der zweite Hebel. Da drüben, toll. Die Scheiße, die wi mache. Und okay, wir gehen mit um. Ja, da kannt ich, wart emol. Da wird der Loater, gell? Das is die Frage, die springen das. Locker, gell? Problem? So, gell? Dumme Sau. Aber Probleme kann man lösen. Wenn's einmal so. Schlagring, brauchen wir nicht. We are in a most sacred place. Here in this tomb, you will find many of my ancestors. Fallen warriors, great heroes. Come. You see any mummies? No! What the hell? Very bad spirits. Stay away. Stop it! Did you see that, man? That was fucking voodoo, not the living dead shit. I don't see any bite marks. If she didn't eat those stiffs, then she's probably fine. And what if she ain't fine? Maybe you should ask her, huh? Hey, Shorty, you have some zombie for lunch? She's saying something. I had to. Everyone had to. They believe if they'd eat, they would live forever. We have to take her with us. First, we need to find them damn mummies. Shit. Over here! Now what? Fuck. Let's get the hell out of here. Folge Yerema. If you want to get to the village, I know a shortcut. Toll. Das war der ganze Zauber. Mehr nicht. I was born here. We need to go this way. Hoppa, ich brenn voran. Babe? Hala, watch out! There's more of them here than you think. Die Toten kommen. Try harder, motherfucker. Die kommen da rauf. Das war schlecht. Babe, ich komme. Querfeldein, wie meistens. So, wo ich da stehe. There's more of them! Moment, die Knete brauch ich. Wie schaut's aus? Look out! Freunde, das ist kriminell. Get it off me! Oh, lieber Gott. Moment, meine Messer brauch ich. Wobei, ich geh lieber. Könnte kriminell werden. Look there, at the altar. Is that your friend? Ja, ich dät mol sagen, die machen en Rasta platt. Weil der kommt oben. Geht das? Oder kürzester Weg? Rasta, ich komme. Die Rettung naht. Doppelklinge. Kracht da unten, die dumme Sau. You're dead. Wie viel der ist gleich hier, ja? Weiter geht's. Toll, hol die zwei erledigt. Quick, you have to help him. War der berühmte Schuss in den Ofen, dät ich sagen. Come on, you coward! Come here, you ugly motherfucker! Toll, hat schon wieder eingedroschen. Quick, you have to help him. Oh, wart einmal. Mir gehen die Knüppel aus. Come on out, bitch! So, der Big Boy. That's it. Kill the dogs! Pass auf. Jetzt aber richtig, ha? Die Buben. This shit's wearing out. Okay, fix. Ab ins Kreuz. Oh, wieder. So, mein Kumpel, wart einmal. Der rennt die ganze Zeit. Thanks. Now let's get the hell out of here. Run to the board. Ja, Rasta, warte mit der Vorstellung. Jetzt muss ich diese zwei Deppen noch eskortieren, oder wie? Oder was? Ja gut, im Grunde war's ja nicht schwer, gell? Nur ein bissel lästig. Ach so, da sind wir eh schon. I thought I was gonna find something valuable here. Pass auf, Buben, bevor wir fahren, dann mal reparieren. Instead, I get tricked like a stupid kid. Bevor ich die Krise krieg. Den Snack brauch ich auch. Für die Nerven. Eine Deo-Bombe. Pass auf, der Schnitter, den dun ma upgraden. Meine anderen Messer hab ich alle verschleudert. Pass auf, jetzt, was tun ma jetzt? Zum Labor, ach so, mehr nicht. Babe, du kommst jetzt ins Labor.